Pembersihan pasir batu dari hasil hujan baru-baru, hujan pertama Kota Kupang. Sampah meluap dari drainase kantor daerah lama sehingga menimbulkan pasir batu dari pengerjaan proyek. Di depan air mengalir membawa pasir. Lihat penumpukan terjadi di depan kantor daerah lama. Dapur kebersihan Kota Kupang menyelesaikan pembersihan sampah. Kantor daerah lama.
Berapa? Mari, berkumpul saya di sini. Sapu-sapu sana, bro. Ini ulang lah ini. Sampai dapat aspal kan. Kan sapu-sapu selesai. Tepakan serembara besar. Gara-gara ini baru sebut serembara. Masih kerja sebut betul lah. Silakan like, comment, subscribe.
pakai skop dulu. Yang ada di apa kok skop kasih bersih sampai atas semua. Lu tahu kalau hujan begitu, datang kok langsung sapu bersih. Om John ya, sapu ke habis semua. Ini hari pagi sore sampai selesai. Itu korek sampai dapat aspal. Jangan tenis ya. Pegang sama gitu, jangan tenis.
cara sapu gitu. Ini sapu-sapu bersih begini nih. Jangan sapu-sapu lari sah. Lu lihat dia cara sapu. Ini sapu sampai bersih begini. Yang kita kasih contoh tadi. Hah? Ini harus sapu sampai tuntas ya. Kalau boleh harus sapu sampai begini ya. Sore datang cek. Hah? Gitu Om Johnny ya.